Bravo. bela, ciao, ciao. Di qua l'è là, forse questa. Eh sì, sì. Questa sarà. Eh sì, ma è tutto questo. Sì, qua. Sì. risultavo iscrita all'ASL della Basilicata. E quindi stavo senza medico. E quindi quello mi ha detto: "Senti, tu non puoi stare senza medico." Non si può sentire quest'altro. E vabbè, che devo fare? Poi lascio via così.